Ramchung ramleng in The Chin Pod tha kam petu le a rak ngai tawn a rak zoh tawn tu nan dihlak nan dam cio hna maw? Bawipa nih ṭha bik in thluachuahnak kan pe ko hna seh. Tuzan ah hin thawngpang pahnih khat te le kan ram dothlennak kong he pehtlai in kan ruah kan hmuhning kha tlawmpal te van chimnak kan ngei lai i cu kan luh hlan te ahcun hika a rak zohmi chungin kan YouTube subscribe a tuah rih lomi kan um si ahcun zaangfah tein subscribe kha rak kan tuahpiak law cun kan chimmi kong he pehtlai in na na lung a tlinmi si ahcun like siseh, na lung a tlin lomi si ahcun unlike zong kha siseh law pek khawh a si. Mah cun na hmuhning te kha comment ah zalong tein na hmuhning te kha langhter khawh a si timi kha hmasa bik ah van chim ta ka duhmi si. Zeidang hlan ah US lei kha aa tawifiang tein van lut ta usih law US thimnak cu a nai chin thluahmah i a ra liomi thla hmai thla November ni nga ah vote pek ni cu a si cang lai. Atu tiang i mipi duhnak kan zoh tikah Trump nih Kamala Harris hi a tei a van tei thluahmah cang. Le atu ning na kal si ahcun i Trump nih tutan thimnak ah hin a tei te lai ti kha a van fiang chin thluahmah ngai. E la Laimi Chinmi tampi nih Trump kan duhnak le kan uarnak hi zeidang ruang a si lo. Anih hi Khrihfa sinak a dirkamhtu le a ṭanhtu tha petu, a kilvengtu a si caah khan a si ko. Khatlei ahcun Trump policy ah Laimi he ai tlak lomi Laimi kan caah zei kan ti dah fahnak a chuahter deuhmi policy zong zeimawzat um ko. Cucu a fiang. Asinain Trump hi kan duhnak kan uarnak a ruang bik cu Khrihfa biaknak dirkamhtu le tha petu a si caah khan si i amah hi a piangthar maw Khrihfa ṭha taktak a si maw si lo ti kha fiang in keimah nih cun ka thei lo. A theimi nan um si ahcun van chim te u law. Amah belte cu a biachim le a thil tuah ning a rian ṭuan ning kan zoh tikah hin Khrihfa biaknak cu a ṭanhmi le tha petu ti si cu a fiang ti kha cu a kan theih ciomi si. Le Kamala Harris hi amah hi an chimnak ahcun amah a ṭanhtu lei nih ti amah a ṭanhtu lei nih an chimnak ahcun amah zong hi Khrihfa si ko biakinn zong ah ai pum bal hei ti bantuk Sunday school zong a hmete rak kai bal hei ti bantuk an chim tawnmi cu um. Asinain a biachim ning tete zoh zoh tikah hin Khrihfa a sinak he hmuh ding a um lo ngaingai. Kan hmu lo kan ti ko lai cu le. Nihin ah khan nihin am si ni zan ah dek si makha mipi sinah bia a chim i cu mipi sin bia a chimnak ah a chim lio ahcun a bia a ngaitu hna sinin chungin pakhat nih khan Jesus is Lord, Jesuh cu Bawi a si timi kha thangpin a van au. Mah kha a van aumi kha Kamala Harris nih khan a hei theih tikah khan a dirnak chung khan na umnak tutan mipi ton pumhnak ah hin um ding ni si lo na umnak hmun nai palh ti kha mizapi hmai ah khan a van chim. I mah tikah a video te kha van zoh ta usih law hika a video tlawmpal te ka van lakmi kha um e. Oh, you guys are at the wrong rally. No, I think you meant to go to the smaller one down the street. Van zoh ko law. Jesus is Lord. Jesuh cu Bawi a si ti cu Khrihfa a si ko ahcun a huat ding um lo. A doh ding kha pakhat hmanh um lo i mah cucu a bia a ngaitu hna sin pakhat nih Jesus is Lord, Jesuh cu Bawi a si tiah a timi kha mipi theih bak mipi hmai bak ah na umnak nai palh tutan mipi tonpumhnak ah hin na um ding a si lo ti kha mipi sin bak ah a ti ko. Le a ti lio i a mithmai le a mit au dan le a khuahoih dan zong khi van zoh u law mah ti Jesus is Lord a timi pa kha zeitluk. in dah diriam in a hei leh mu a lehmi cung zeitluk in dah mipi nih a van lehmi cungah khan mipi kha na lawm tuk an au cu mu. Le mah kha zeitluk in dah mah kha Kamala Harris kha khi ai lunghmuih te ai lunghmuih. I kha tluk khan cu amah ai Khrihfa a si i biaknak Khrihfa biaknak a dirkamhtu Khrihfa ai pum tawnmi hna si ah khan cun Jesuh cu bawi a si ti khi cu huat ding le a duh lo ding kha pakhat hmanh um lo i cucaah cun Kamala Harris siseh cun amah di lei ṭanhtu pawl hi Khrihfa biaknak i zei kan ti la a duh lomi a dohmi a nautatmi tam deuh cu an si ti kha a fiang ngaingai. Le hi chungah hin kanmah Chinmi chungin hi tluk in Kamala Harris nih Jesuh te Pathian Khrihfa biaknak a duh lo le a doh kha a rem lo kha kan fian ko bu in kan ṭanh rih si ah khan cun vai ah i ruah ngai cu kan hau tinak si. A ruang cu Kamala Harris i a policy ah hin a ṭhami tampi um ko lai. A policy dangdang kha a ṭhat tuk ko hmanh ah kannih Khrihfa simi caah cun Jesuh cu bawi a si ti hmanh a duh lomi le a cohlang lomi kha cu vote pek phu hrimhrim kha a si lo, dirkamh ding hrimhrim kha a si lo ti kha keimah pumpak i ka ruah ning le ka hmuh ning si. E Trump nih cun zan tini zong ah a chim ko khu mu keimah president ka si ahcun Khrihfa biaknak hi aa ṭanh lai. Pastor te nih Pathian rianṭuantu nih zalong tein Pathian bia an chimnak nawl an ngei lai. Sianginn te hna ah siseh, dangdang cawlcanghnak tete hna zong siseh law thlacamnak in kan thawk lai. Thlacamnak kha phungning tein kawn lai. Le amah kha a piangthar ma piangthar lo cu vum ko seh law khatluk in biaknak Khrihfa biaknak tha pemi le dirkamhmi kha Khrihfa simi nih khan cun dirkamh lo awk le thapek awk lo kha a ṭha hrimhrim lo ti kha hika zawn ah khan a langmi si. Le tu kan hnulei ah khan Harris nih Kamala Harris nih bia rak chimnak ah vei ah ka no lio ahcun McDonald zong ah khan rian ka rak ṭuan bal ti kha a rak chimmi kha um i mah khakha Pu Trump nih khan a zum lo. Kamala Harris nih a chimmi kha cu a phuah a phuah chom menmi a si lai ti kha Pu Trump nih khan a ti i a zum lo i asinain atu hi Pu Trump cu nihin October ni 20 nihin ti zarhpini ah khan vei ah Pennsylvania i McDonald dawr ah khan McDonald kha a ṭuan i he vai kha McDonald kha a tuah cun a cawmi pawl hna zong kha a phawt len hna le hika Fox News nih an van tarmi kha van zoh usih law. A dawh zong ai dawh, a rem zong ai rem thulh le ti le ti hin Fox News nih a van tarmi kha si i a min hrimhrim hi Donald Trump a si le Max Donald Trump van ti le a min hrim hi ai tlak ngai cio. Le anih hi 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 thil McDonald i atu bantukin rian a va ṭuan ta duak hi kan hnulei i Kamala Harris nih ka no lio cu McDonald dawr ah han rian ka ṭuan bal a rak timi kha anih cu a lih i si a phuah cop si kei cu a takan ka ṭuan ti i a lehnak a si ti kha a si le kan Pu Trump hi cu khatlei kam ah cun uar umnak zong kha um pah thulh te. Le hika zawn ah hin Trump i a policy le Kamala Harris i a policy kha tlawmpal te fiangfai deuh in a theimi hna nih an van chimmi kha van zoh ta usih law. Hi zawn ah hin hika ah Zasang Cinzah nih a ṭialmi kha kan van rel hna lai i an policy kha zei bantuk ciah dah an kalpi timi kha mu. Anih hi Zasang Cinzah hi kan theih bantukin Kamala Harris lei ṭanhmi, di lei a ṭanhmi kha si. Cucu amah zong nih khan fiang tein a chimmi si i hika zawn ah hin van zoh usih law Kamala Harris a policy a van ṭialmi ah hin pathum pali panga a van ṭial le kha Kamala Harris a policy pakhatnak cu zeidah a si ti si ahcun small business pawl startup khi business fa tete pawl business a van tuah kami pawl kha te business pawl ca tax deduction tampi ka tuah lai te fawi deuh in Dawr an on khawhnak hnga phunglam a hermi zong ka hloh lai. Tulio hi small business hna nih tax hi 5000 deduction an ngei i RC nih cun 50,000 tax deduction ka tuah lai ti. Small business hi thazaang ka pek lai ti. A tuah khawh ahcun Indianapolis Chinmi American Chin American business owner ca a ṭha colh ding si. Mah hihi small business pawl tampi um khawh nakhnga middle class simi pawl nih khan business small business pawl kha tampi an tuah khawh cio nakhnga ding caah khan mah hlan ah khan cun tax ngunkhuai ṭhumhnak kan ti lai cu te ngunkhuai an dawtmi a tax a deduction kha 5000 si i kha Harris nih cun 50,000 ka tuah lai te. Le mati bantuk ah cun a ṭha ngaimi a ṭha ngai ko. Pahnihnak ah Medicare benefit ah khan home care inn i zohkhenhnak inn chungkhar i zohkhenhnak te cover ding ka tuah lai ti. Mah cucu zeidah a si kan ti si ahcun zohkhenh a haumi i ter hei ti bantuk a dam lomi hei ti bantuk pawl kha mah pawl nih khan sikhan ah sizung ah vai piah vai zoh khi vai check up kha hau lo khan nurse te nih anmah inn te ah khan an va thlop hna lai an va zohkhenh hna lai a tinak kha si. Cucun pathumnak ah inn thar tampi ka sak lai i a voikhatnak inn a cawmi hna kha down payment caah khan 20,000 le 5000 ka bawmh hna lai ti. Inn thar tampi ka sak lai i inn voikhatnak a cawmi kha down payment caah 20,000 le 5000 ka bawmh hna lai ti. Mah zong hi a ṭha ngaimi a lo ko. Cun palinak ah cun thong tlak tikah a herh huha lo sualnak pipa a ngei lomi pawl hna kha hna caah khan i chuahnak belnak te bel tuahnak belnak ding tangka kha baya maka kha an herh tuk ma cha chun kha bantukin bel kho bel a hau lomi tangka in bel a hau lomi bel a herh lo ding khan phung no money bail act timi kha i kan tuah lai a ti i hika zawn te ah hin baya uar um lonak ngai pakhat te um le ma chu kan van pe ti lem lai lo i a tanglei khan van rel u sih law panga nak ah cun Khoking le fraud pawl fakpi in ka doh hna lai ti thlichia harsatnak um tikah company le budget ngeitu hna nih an thil man ning cang lo in kaiter ti ban um lo nak hnga ka zuam lai te. Le mi Harris policy hna chungin a van thur deuhmi van cher deuhmi kha an si i e kan theih bantukin mah hlan zongah Democratic pawl hi e an tuanbia election election US election tuanbia kan zoh tikah khin annih khi an policy an tlangau he a ṭha ngai tawn. Asinain an tlangau mi chungah hin a tak in an tuahmi hi a tlawm. Mah cucu kan theih dingah a biapi ngai. Le tutan zong hi Kamala Harris nih a aupimi policy hi kanmah bantuk sifak santlai lo caah hin cun a ṭha ngaimi a lo nain a tak kan an tuah kho te hnga maw timi kha cu a ruah ding um ngaingai. Cun inn cawmi te hna bawmhnak hei ti bantuk cun a phunphun kha bantuk kha annih nih khan cun bawmhnak lawng kha a biapi bik ah an chiahmi si i mah khakha Pu Trump nih cun bawmhnak kha si loin bawmh hau lo dingin anmah ke te an dir khawh nakhnga ding ca tu ah khan a Pu Trump nih khan ai zuammi si. Le caan sau caah bawmh peng maw na duh deuh, bawmhmi si peng maw na duh deuh, nangmah ke te na dir khawhnak ding caah ṭhancho i sersiam dah na duh deuh. Aho policy hi dah caan sau caah a ṭha deuh ti kha cu kan van tuak thiam ngai ding ah ka ruah. Le Trump policy ah hin a lang ngaimi pakhat cu zeidah a si ti si ahcun illegal mipem pawl phung ning loin zuatram chung a lutmi le a hung pemmi pawl kha mah pawl he ṭha tein ka tlaih hna lai, harsa an ram ah ka khirh hna lai a ti pawl kha a chim pengmi si. Le mihi cu zei kan ti lai a ti duh bikmi kha cu kan theih bantukin Mexico lei khi North America ram lei in Latin America ram lei in phung ning loin a hong lutmi pawl kha a ti duh bikmi kha si i hi chungah hin kan theih ban kan kanmah zut cio zong nih hei ruat usih law kan ram ah Atu bantuk kan phungning la lutmi tampi um ve hna sel ahohmanh nih kan duh lo ka ram hmanh an duh lai lo mah kha le Trump nih hi kong hi biatak te aupi mi hi aupi phu zong si ko kan ram cio a si seh law kan aupi cio ding kha si le matluk in phungning lo in an lut i Zuat ram chungah sualnak ṭhatlonak tampi an tuah. Zuat ram an buaiter. Ti anmah ruangah hin crime zong hi a karh i thongtlak le vei zong hi sualnak meithal kahnak ti bantuk zong hi tampi a karh i mi cu a aupi hrimhrim ding a si i ṭha tein phoning tein zuat a hong lutmi le hika khuasami kha dawi le tlaih le dantat le an ram ah kuat kha ai timhmi si hrim lo. Le mah ca cun hi hi aupi mi kong ah hin cun sual phawt ding um lo i i ṭha tein zuat a ummi Laimi cu phungning tein zuat a lutmi kan si ko caah ummi kan si ko caah khan hi kong ah cun thinphannak pakhat hmanh um lo. Cun refugee zong hi ka la lai lo tiah Donald Trump nih zeitik hmanh ah a chim bal lo. Refugee pawl zong hi a lak thotho hna lai. Cozah an policy ṭha an ngeih ning in mu a herh ning a lak thotho hna lai. Voi zong nih Democratic pawl zong nih hin cozah an tlaih tikah refugee tampi an lak lai ti kan rak ruah nain kan ruah ning khan a si nemmam lo. Tampi an la hlei lo. Trump zong nih a ṭuan tikah lak lo um hlei lo. Mah ca cun refugee lak nak kongkau ah hin cun ahohmanh kha an ṭha hlei lo, cun an chia hlei lo, an a khat ko ti kha hmuh khawh a si. A luan ciami i an caan an rianṭuannak zoh tikah mu. Cun corporation timi khi thil sernak company ngan pipi pawl mah pawl caah khan ṭhak ṭhek kha ka khat hna lai, ṭhek ka cik hna lai i ti i mah hihi a biapi ngaimi pakhat si US economic caah hin a biapi ngaimi policy pakhat si. Cun pathumnak ah China ram in a rak lutmi thilri paoh hi ṭhek hi 60 ka lak lai a ti. Cun ramdang China silomi ramdang in a lutmi thilri paoh kha pahra in ka lak lai ti. Mu percentage pahra in ṭhek ka lak lai ti. Le mah hihi a biapi taktakmi si i Trump nih hmasa term a rak ṭuan lio zongah khan China lei in a hung lutmi paohpaoh hi ṭhek kha tampi a rak lak hna. Mah cucu a ruang a um. A ruang cu zeidah a si kan ti si ahcun US company tampi nih hin US hi an chuahtak i China ah rian an va ṭuan. China rian an va ṭuan i China ah khan anmah Tuluk miphun pawl rammi pawl kha he rian an rian an hmu i cun mah khakha anmah rammi cu Tuluk ah an va tuah tikah cun US bantukin rianṭuantu tangka pekmi thlahlawh ah khan tangka kha dih ti lo cu mu. Le tangka kha rianṭuantu laknak caah tangka kha an tat ta tampi tangka kha an sep khawh. Mah hnu ahcun cu an sermi cu an van phorh ciammam le US ram ah man tampi in an zuar. Man tampi in an zuar. Cucaah a hlawh a miakmi cu pakhatnak ah Tuluk cozah, pahnihnak ah Tuluk rammi an si. Pathumnak ah mah company neitu pawl kha. Cucaah cun mah vialte kha company tampi zuat an chuak ramdang ah hram an va bunh tikah khan US ah rian a har. Rian a har tuk cang. Mah ca khan Trump nih a timi cu company pawl hi vei ah US ram chungah hin kir hna sehlaw ram chungah company pawl US ram chung nih US ram chung ummi company pawl nih an sermi thil pawl kha cu tax kha tlawmte lawng a lak ko hna lai. A lak ning te khan te atu kal ning te kal ko lai nain Tuluk in a hong lutmi kha tampi ka lak lai ti duhmi cu Tuluk i company pawl kha cu kir ṭhan hna seh, lut ṭhan hna seh ti kha a duh caah a si i mah ca cun mah policy kongkau ah hin US rammi caah US ram i khuasami hna caah cun Trump policy hi ṭih a nunnak le a ṭhatlonak pakhat hmanh um lo ti kha hmuh khawh a si. US ram chungah hin ramleng ah tu bantukin Tuluk ah siseh, ka dang hmun dang ah company a va dirhmi mah pawl nih an sermi kha ngai cun US ram chung lila an van zuar ṭhan cu mu. Kanmah lila nih khan man tampin kan cawk ṭhan lila cu. Mah pawl kha hika um si ah khan cun hika cu cun rian zong kha a tam lai. Rian a tam tikah mipi kan i lawm lai, mipi kan income a ṭha lai. Mipi kan income a ṭhat tikah thil kha kan duh herhmi kha tampi kan cawk khawh lai. Thil tampi kan cawk khawh tikah thil a sertu hna kha nih thil tampi an chuah lai. Cun check kan piakmi kha tam chin ve ma. Khat khan US economic kha a tam khatnak rak ṭuan lio zong ah khan khat khan Donald Trump chan ah khan economic kha tampi a ṭhangcho. Economic kongkau ah cun a policy hi a ṭha ngai ko tiah ka ruah i mah kha an policy chungah khan zei kan ti lai, Trump cu ka tuah lai a timi cu a tuah i Democratic pawl cu an policy kha a ṭhat ngai ko hmanh ah an tuahmi nak an tuah lomi kha tam deuh tawn. Le tutan zong han ṭha tein ngiat zoh te hmanh u law Kamala Harris a si sual ahcun a si sual ahcun mah a rak aupimi policy kha a tuah taktak maw tuah taktak lo ti kha kan zoh te lai. Cun Trump a si zong ah a aupimi kha a tuah taktak maw tuah taktak lo ti kha hi kan zoh te lai i le zei a si hmanh ah Trump hi a chambaunak tampi ko hmanh sehlaw Khrihfa biaknak a ṭanhtu, Khrihfa biaknak a dirkamhtu a sinak te ah khan thapek a phu, dirkamh a phu pakhatnak. Pahnihnak ah anih cu US kha pakhatnak ah chiahmi a si. US ram le US rammi kha pakhatnak ah chiahmi a si. Cucaah US ram kha a ṭhanchoter hrim lai. US ram a ṭhancho si ahcun a chung ummi rammi kan i nuam lai i kan ṭhangcho lai. Cucu Trump policy chungah khan uar um ngaingaimi si ti kha sau nawn kan van pial le tu hi. Le mah vial kha siseh law a dang ta zeimaw van chim ding ka ngei nain kan bia sau cang caah khan thawngpang pakhat te kanmah vai ah Lai lei thawng hi tlawmpal te van peh ta ka duhmi cu atu hi kan theih bantukin CDF Matupi Tap Maha Tit Brigade 1 kha Chinland Chin Brotherhood ah ai telmi an si i AA thapetu an si. I mah pawl kha atu hi Lawngtlai ah a ummi pawl, Mizoram Lawngtlai ummi pawl kha mah zei kan ti la CDF Matupi Tamaha Tamaha tit a ṭanhtu Lawngtlai ralzam vialte kha atu kha an zam dih, Lawngtlai an zam dih ti si. A ruang cu khati AA he buaibainak le beinak a van chuah hnu atu bantukun Chin Brotherhood le CC te hna karlak ah tu bantuk thil a van um hnu ah khan YMA YLA YLA nih khan YLA nih khan vai ah ralrin an pek hna i ralrin an pek hna le an ngai lo ti si i an ngaih lo caah khan tu kha an hruaitu pakhat kha an tlaih le dantatnak an tuah. An tlaih dantatnak an tuah ti si i mah ca khan a nau le tampi zong kha midang tampi zong kha an zaam dih ti si. Hika hin an van ṭial ning si ahcun CDF Matupi Ṭapmaha Ṭapmaha ṭit i ṭuanvo ngeitu U Bu U Bu Puai U Bu Puai tel in tha petu dang vialte kha Lawngtlai in an dihlak an zaam an chuak cang tiah kan theih an ti. A ruang cu YLA nih khan mah ṭuanvo ngeitu U Bu Puai kha voi tampi ralrin an pek i a ngaih lo caah YLA nih khan an tlaih i dantatnak an tuah. Fung hna an tuk, fung an tuk rua. Mah caah khan makhakha ṭih le thinphang in CDF Matupi Ṭapmaha ṭit tha petu le dirkamhtu vialte kha an lungre thei an thinphan caah khan tu kha Lawngtlai in an zaam dih cang ee ti kha Matupi Revolution News nih khan a van ṭialmi si. Lamah te cu thawngpang langsar ngai pakhat te van si caah khan kan van hrawmh duhmi hna siseh law. Okay. A donghnak lei ah kan van kal lai i kan dothlennak hi zeidah a lawh te hnga ti hi atu hi ruah ding um ngaingai. Atu ah KIA nih an van nawr thluahmah i sakhan zong an van lak mi khuapi cheukhat an van lak thluahmah i asinain atu hi Myanmar Now le Kawl media tampi nih an ṭial bantukin Tuluk nih China nih KIA kha ngol dingin a ti i kahdohnak tuah ti lo ding a ti i KIA nih an duh lo caah kahdohnak kha pehtlai an tuah tikah zeidah cang kan ti si ahcun China nih Kachin ram he Kachin ram le mah China ram i nesat keih mu nesat keih vialte kha ramri kutka vialte kha a phih dih cang. Ramri kutka vialte kha a phih dih tikah Kachin ramkulh ah Kachin ram ah an herhmi ti le rawl mipi hman dingmi thilri tampi kha a lut kho ti lo. Cucaah cun Tuluk nih an ramri kutka vialte a phih dih tikah aho nih dah a tuar kan ti si ahcun Kachin mipi nih an tuar. Kachin mipi lawng nih an tuar ti lo, amah KIA lila zong nih an tuar. An herhmi kha za ah 80 cu Tuluk ram a lutmi si. Atu bantukin Tuluk nih KIA kha ngol ding in a ti peng ko, ramri kha a phih peng ko si ahcun Kachin mipi le KIA nih khan sau an tuar kho te la maw, sau na chang kho te la maw ti kha ruah ding. Kan theih bantukin MNDAA, TNLA pawl Tuluk nih biatak tein a van nawr hna tikah kahdohnak kha an ngol. Atu ah KIA van si. KIA hi a ngol te lai ti kha a zumh si ko e tu bantuk kal si ah khan cun. Cucu pakhat. Pahnihnak ah Tuluk nih minung hlan cu a ṭan peng. A ngai ti cu minung hlan khi i thlen i SAC hruaitu dang kha a chiah i kha te khan dothlennak a tuahtu mipi ralkap kha rianrang tein tei le tei le hloh kha an duhmi si Tuluk nih cun. Asinain minung hlan nih a ṭhutdan kha a chuahtak a duh ve lo tikah Anmah nawl in le makha va ṭhawn le a ṭhutdan va chuh kha thil kha a si thiam fawn lo tikah khan Tuluk nih zeitindah tuah kan ti si ahcun amah kha a hlan deuh na a hlan nakin fek deuh le tam deuh tu khan dirkamh le bawmh le thapek ai tim cang. Le mah ca cun atu zong hi a ra laimi November thla thok hrawng ah hin anmah China ah hin Mekhong Lancang Summit kha tuah ding si. Mekhong Lancang Summit timi cu Mekhong tiva Mekhong tiva kam ah ummi ram Kawlram, Myanmar, Thailand, Vietnam, Laos, Cambodia mah ram mah ram nga le China kha mah kha ai tel ding an si. Mah khan Min Aung Hlaing kha China nih khan ṭha tein a sawm cang ti si. Mah khan hi nih hin Tuluk nih hin Min Aung Hlaing hi fek tein ṭha deuh chinchin in thazaang pek i hi Kawlram a buaimi hi daihter zokzok kha an duhmi si ko ti kha thiamsang hna nih cun an hmuhmi le an tuaktanmi si. Cucaah cun atu bantuk i dothlennak tuahtu mipi ralkap pawl kan lung ai rual lo i phu khat le phu khat te khin kanmah le kan dirhmun kan umning cio in kan hmunhma cio in kan cawlcangh cio si ahcun hmual a ngeih ding tluk in a ngeih lo caah caan karlak ah hin kan thazaang a dar te lai i atu bantukin China nih a sesi a dirkamh ko a bawmh ko si ahcun kan dothlennak hi a hrulh hram khomi a si. Cucaah cun caan um lio tein lungrual tein kan doh i kan tei zok kha kan kan rian ngan bikmi a si, kan cu a ṭha bikmi a si ko rua ti kha thiamsang tampi nih cun an zumhmi le an hmuhmi si. Ok, tutan cu zan zong a tlai pah cang i mah vial kan si sehlaw kan chimmi ah khan a tlamtling lo ngangai. Sihmanhsehlaw nan kan theihthiam piak nak lai zaangfah kan nawl hna. Video dang ah khan kan dihlak ton ṭhan khawh kan zuam hna lai. Nan dihlak cungah ka lawm chun ṭha mang ṭha dih hna u.